Pèpèt. Sekar Genggong nèko andi dhunganang tengnga. Bâkella Haji Sulaiman, Sulaiman. Andi janji kapolonga. Dâlem pèkkèr ma' nèser èman idâ kendel. Sakalangkong palonggona Haji Sulaiman. Ma' pantandhu', ma' ajhâr-jhâjhâr, èpojhi mandhâr jhudhuwâ, ana' Nur Aini. Napa polè ana' kancil, èpojhi mandhâr jhudhuwâ, ajhâr-jhâjhâr è kodhâ Ramayana. Mbak Sumaryam dâri Salopèng. Ngora Kak Wardile bân Mbak Keti ma' pon apoto. Kènè' ngabâs bilâ pon marè. Duh, nèko tandhâng, Lè'. Lè' tan andi' Ernawati. Bungana warga Pak Ahyar kellar akarya. Nèko sè kasola' Pak Haji Waris jhughân Hendrianto. Tarètan andi' jhughân Ernawati. Sito Pak Aan jhughân tang katèngghâlan. Tarètan Rahmat jhughân tarètan Dul Kadar. Iyâ. Saitun jhughân tang katèngghâlan. Sepak. Mon endi ta' aotang mon tandhâng. Sakèng mon kèjhung aotang. Bârâmma nyoba ngèjhung. He? Bârâmma di mon niat kodi. Iyâ, sè nom lomampa èpon. Pangèran Ernawati. Lamompa lestro. Manut, manut marang Kakang Yai. Haji Sulaiman. Pojok kubur. Jurunèng bhumè. Oh, besar. Kepokno ing kasor sarè. Manut, manut mangkakang. Ojo kèrèm kembang solase. Yo, Mas. Iyâ. Ca-kancana Haji Sulaiman, Lè', bânnya', Lè'. È terakhir, pakondhâng Kasèngan. Iyâ, Mas. Ton jaèna, jaèna, ton jaèting. Loro penno sutra wungo. Iyâ, bagus. Banteng leno pajutoro. Haji Sulaiman. Manis ayu idang onde. Kembang sè kembang. Kobâsa, Lè'. Madâri. Sunarti. Wa' Madâri nèka pon Alè'. Ireng, Lè'. Ida Gendil. Sakèng èstona Haji Sulaiman Cak Wardi. Ngèrèm salam dâ' tarètan Mat Saidi, Serga Prajawali. Enggak, Lè'. Pak Ahyar, Ibu Sani Sakarja, STPT Satlap-alap persatuan, persatuan. Iya, nyaman matahari kena, iya kena. Tarètan Hamid Makatuana. Rowa Iyan jhughân tarètan Pusidi, tarètan Nirpanto lan Adi Sutamar jhughân tarètan Saniman. Mula moji. Pak Ahyar. Mak mula moji. Apoto wa' duwâ'ân, Lè', Mas Abu. Saane. Tetep bejejeh. Duh, parcajâ.